aramidan no di aginot ken awaten latan tagtagyuko ka iti daytoy apanganan iti zone 7 Bangged ani Olora ti agsasaruno apan nagpangato ti presyo ti LPG. Iti 17 aging 20 apotahe alako da iti inaldaw agpaot ti 2 aging 3 aldaw ti 3 atangke ti LPG. Keno bilang man agtultuloy ti panagpangato ti presyo ti LPG, posible a magisayan pay ti 3 nga agdama nga us-userenda. Awan ti maaramidan tayo kunada mga gumata lagtaaman. Ta siyempre ndiya mo kaya ti gluto ti kasta. No daddo mamet may isa lang ti gumanggana and then to no daddo mamet no dadjay as in nga mga kamatan nakmet nga awan ti may kwamit ta. Iso magigiddandan to na amin man. So nga mausar ko ti talo tay so pay mo ti pagpugpug ko ti kaldig. Ngam no once nga ngumaton amam ket agbawasak talaga. Ano sana natin para luto kun nga kayo latan to sa remin. Tapno ad-adda a makainot, kayo ti ad-adda nga usarenda iti panagluto. Ngem segon ken kuana, oray kayo ngem minapayen ti alada. Manipod 500 pesos kada maysa a kalalaw, 650 pesos ti panagdatang daitan. Mainayon pay nga isa pulan na tinangato a presyo dagiti rekado. Panangdan na iti kakadwana, renta ken bill na ti kuryente. So nga kunada medyo duma, okay lang madam nga agadjas katamawatan mi. Lalo na tatani nagngato ti gasol, gasolina. Mawatan mi rita sitwasyon mo madam kunada mo. Adada nga mausar ta kayo ma'am. Tapnon ti kastakit makamainos nakmatbasit. Naobserbaran pay abim masit dagiti aggatang. Iti agdama ti 11 kilos nga LPG, 1,600 ti Fiesta ken Solane, idinto 1,575 ti gasol, ken 1,500 ti Regasco ken Super Kalangas. Kunatag tagilako ani Jomar, bimmasit ti supply ti LPG. Naobserbar na pay abim mabati deman ken kang runaan a rason ti nangato a presyo na. Bimmasit ti umay nga supply. Hindi supplier ma'am maggapo di planta. Siyempre travel cost da song mina. Tata ma'am medyo bimuntog lang talaga. Bilakwan. Dati makalako kami ti tangketi ko agmalam ti 5. Tatangke talo lang yun kasi. Bala medyo agkwada ma'am magsarada ang dabasit nangina tumawar dano kasjay. Nun almost talaga iso ti presyon talaga ma'am. Iti daytoy apagtagilakwan ti oging ti Linazin Zone 1 Bangged. Numan pa'y nagpanginan ti pagalalaan da, saan da pa'y laing met nga inpangato ti presyo da. Nagtalinaed at 370 pesos ti maysa asako nga uging, 300 pesos ti ordinaryo, ken 50 pesos ti maysa supot. Ngem manamnama ti panagpangato da, apaman ang mga barwanan dan ti stock. Ti panagpangato ti presyo ti LPG, ket epekto ti krisis nga intunda ti tensyon ijay Middle East. Jessica Boreta, Balitang Solid North.